Ner malɛ candar kɛ thiaŋ kɛ run waŋ kɛ tha̱a̱ŋ ni kɔn tin gööl wëë kä Nuer.tv family gua̱n diaal bia jɔwdɛ bia liŋ tin ɣän nyimanun kä nyadun Mɛri Yaŋ dɔ̱ pal mi bä raar ɛn tɛmɛ kɛ jɛn go̱rɛ jɛ bɛ no̱ŋ läri. Kɛ cäŋ kä 14 kä pay in bä däk pän ruɔ̱n 2025 ɛn ɣöö jɛn go̱rɛ jɛ bɛ no̱ŋ tin kɔn ɛ tuɔɔrɛ jam kɛ kui̱ dhɔran wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Lär nhiam ɛn go̱rɛ wä ba lar kɔn ɛ jɔw mɛ wi̱i̱ mɛ la jɔw tɛth kä lɔc kä gaat South Sudanese diaal tin kɔn in cuŋ kɛɛl kɛ IO, SPLA-IO la duŋ kua̱r mi di̱i̱t mi cɔal i̱ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon tin ca decision ka̱n ɛ kɛn kɛ kui̱ kɛ kɛn pa̱nykiɛn ci kɛn ɛ go̱r ɛ gɔ̱a̱n ɣöö bi cuɔ̱ŋ ni kɛn kɔr kä mɛ ba cam ɛ kɛn kɔŋ gurat kä gaat Nuääri diaal amäni gaat Jinubin tin kɔ̱kiɛn ɛ kɔn ɛ car kä jɛ kɛn ɛ ɣöö tëk Jinub Sudan di̱t ni jɛn kä kɛ. Ci lɔc nɛni diaal cikɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ci nɛy ti ŋuan kɛn cikɛ bä raar ɛn walɛ kä lar kɛn ɛ gɔ̱a̱n ɣöö ci kum SPLA-IO cɛ ku däk piny kɛ ɣöö ca nɛy tin kɔn ti la nɛy tin buɔ̱m buɔ̱m ciɛ nɛy tin guɛc kɛ ca woc ca kɛ woc ba raar kɛ ɣöö go̱rɛ jɛ. Bä nɛy tin diaal kɔn in cɔal kɛ i̱ di̱t ciɛ nɛy diaal tin kɔn ti ruac ti dɔ̱ŋ di liɛŋ kɛ thuk kɛn kä nɛy tin kɔn in yar kɛ kä kɛ ba lo̱ckiɛn ba kä yar. Ba yɛ ben jiɔk gɔ̱a̱n ɣöö mi ca kum SPLA-IO ca jɛ campaign cɛ luɔ̱n ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca kum Doctor Riek Machar nan te thi̱n jɛn puɔ̱nydɛ cɛ pɛn ciɛ jɛn cɛ pel kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ guɔ̱r kä jɛ kä Jinub Sudan kɛɛliw. Ci tɛ̈th lɔc mi di̱i̱t cɛ tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ kä gaat Jinub Sudan diaal ti ŋuan ni kɛn ca ka̱n ni tëk malä kɛn gua̱n nan tekɛ thi̱n. Mi luɔ̱n ni ɣöö nɛy ti ŋuan ni kɛn tin kɔn ca ciöt kɛn ca wec kän kɛ complain kɛ ŋäc kɛn ɛ gɔaa ɣöö ŋuɔ̱tdɛ ɛn kuäär puɔ̱nydɛ jathi̱n. Kä ŋuɔ̱tdɛ bä la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn min tɛ̈r kɛ kɛn ca go̱r jɛ gɔaa ɣöö dee South Sudan derɛ rɔɔdɛ da̱a̱k däär ciɛ derɛ la dhɔram kɛɛl kɛn pa̱nykiɛn go̱r ni jɛ bi Jinub Sudan bɛ la kɛɛl kɛɛl kɛ kuäär yɛn ni Doctor Riek Machar. Mi luɔ̱n ni ɣöö jɛn ɛnan cia nɛn kä kɛn gaat diaal kɔn in ca woc kä cia liŋ ɛn ɣöö kɛn ca campaign tin cia nɛn kä social media yɛn i̱ diaal kɔn in ŋa̱r kɛ wäkiɛn ŋa̱r, especially nɛy ti kɔn in cɔal kɛ i̱ diëël tin kɔn in jiök kɛ ɣöö jɛn ca kumɛ Riek Machar ca jɛ campaign. Ba raar kɛ ɣöö jɛn bia tekɛ li̱eŋ kɛ thok nɛn tin naath ɛn ɣöö jɛn mi ca kɛ woc woc kɛ ni kɛ nɛy ti ca lo̱n i̱ kumɛ min jiääk in däk South Sudan. Mi luɔ̱n ni ɣöö kumɛ min däk South Sudan ɛ jɛn in lo̱k kɛ kɛn ca rɔ̱diɛn ɣer kä kɛn cikɛ lo̱k ɣöö bikɛ mi̱th kɔɔr kumɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛ jɛn jɔwän bek kä ŋäraar mi ciek kɛ ɣöö nɔ kä go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö bi nɛy ti di̱t ni kɛn tin kɔn in diɛɛr kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ bikɛ tekɛ li̱eŋ tin ɛ gɔaa. Kumɛ Salva Kiir Mayardit ca jɛ lo̱o̱n nɛy ti ŋuan ni kɛn kä Jinub Sudan tin kɔn in cɔal kɛ gaat South Sudan. Duŋdɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛ nɛy ti kɔn in go̱o̱r kä mi̱eth kɛ kɛn kɔn in wä kɔɔrɛ. Mi luɔ̱n ni ɣöö nɛy tin kɔn in ciɛ liŋ ci jiɛn kä kumɛ SPLA-IO tin ci wä kɔɔrɛ kɛ ji̱ kua̱n tin guɔ̱ɔ̱r kɛ ni kuɛn kɛ nɛy tin kɔn in go̱o̱r kɛ ni tëk Jinub Sudan ɛn gaat Jinub Sudan diaal ci kɛn ɛ lo̱o̱n ɣöö jɛn ba kumɛ Salva Kiir Mayardit ba jɛ guɔ̱ɔ̱rɛ kɛn jɔw mi ciek kɛ ɣöö nɔ. A jɛn go̱rɛ ɣöö ba la̱r nɛy tin diaal tin kɔn tin li̱ŋ rɛy jam mi luɔ̱n ɣöö la̱r ɛ tɛth lɔaacdɛ nɛy diaal tin kɔn ba jɔw mɛ ba jɛ liŋ, ba jɛ liŋ ɛ kɛn, especially gaat Jinub Sudan tin kɔn liŋ ɛ thok ɛmɛ ruac kɛ ŋämɛ. Congratulation kɛ kui̱ kɛ kɛn cikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ wec gua̱ndiɛn ni Jinub Sudan. Kɛ ɣöö wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar min la̱t kɛ nɛy tin kɔn la̱t kɛ plan ɛ kɛn la̱t kɛ jɛ kɛ go̱r kɛ ɣöö ben bia kulɛ riak. Yɛn i̱ diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ kɛ kui̱ kɛ ɣöö cia tɛr i̱ kuän. Mi luɔ̱n i̱ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ yɛn i̱ diaal in kɔn tin lɛŋ kɛ nɛy tin kɔn ruac kɛ thok ɛmɛ ruac ŋä tha̱a̱ŋ nɛy ni kɔn tin kɔ̱kiɛn. Cuarɛ jɔw ɛmɔ cuarɛ jɛ naŋ kä rɔ̱dun kɛl ala ɣöö jɛn bia ila rɛy tëkädun kɛ ɣöö derɛ yɛn na. Kumɛ SPLA-IO känɛ pɛn ŋotdɛ kɛ jɛn puɔ̱nydɛ ci ku ca gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ci ji̱ mi̱eth tin kɔn in go̱r kɛ ni kuän ɛ kɛn kɛn cikɛ jiɛn lakin ci duɔth ni nɛy tin kɔn in ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ɛ gɔaa ɣöö dee Jinub Sudan derɛ yi̱ŋ cuɔ̱ŋ derɛ tekɛ kuäär mɛ gɔaa ka kɛɛl kɛ kuäär in Doctor Riek Machar. Whether tɛk kä thi̱ji̱n gua̱a̱r dämin tɛk thi̱n ŋotdɛ kuäär Jinub Sudan kä gaat Jinub Sudan diaal. Tin kɔn ca jɛ carɛ kɛn kä ca jɛ guiyɛ kɛn ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bikɛ yi̱ŋ jiɛn kɔr kua̱r mi jiääk mi lo̱w jɛ ɣöö Jinub derɛ la kɛl. Ɛ jɛ reason mi ciek kɛ ɣöö na min cia liŋ ɛn i̱ diaal kɔn ruac rɛy jam kä dɔ̱ŋ jiök kɛ ɣöö jɛn i̱ ci kumɛ SPLA-IO cɛ pel. Jɛn känɛ pel ɛn ɣöö jɛn i̱ ca nɛy ti kɔn i̱ ca kä woc. Jɛn pa̱nykiɛn kɛ gaat Jinub Sudan diaal tin kɔn in bum ni kɛn kɛ kɛn kɔn i̱ ci ku ca jiɛn kä kumɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ nɛ kɛ diaal kɔn te gua̱a̱th ma ri̱wdiɛn diaal kɛnɛ ti tɛɛr kɛn kuändiɛn ɛ kɛn. Mun ni ɣöö nɛy tin diaal kɔn te cuŋ raar kä lar kɛ jɛ kɛn ci bä wä kä kumɛ na mɔ. Kɛnɛ ti gör kɛn jɛ wä dee Jinub derɛ te rɛy tëkä mi gɔaa. Ɛ jɛn nan cia nɛn ɛ tämɛ ci nɛy ti ŋuan ni kɛn cikɛ resign rɛy kuäärä na mɔ kä kɛn bɛ ca nhɔk kɛn ni nhial. Gua̱a̱th nan tekɛ thi̱n ba raar kɛ kumɛ SPLA-IO ŋotdɛ thi̱n ɛmɛn mi cärä kɛn täämɛ ram kɛl mi go̱o̱r jɛ ɣöö jɛn bi ɣöp di biɛ luth kɛ ɣöö ruac nɛy tin kɔn ruac gua̱a̱th ɛmɔ. Ji̱n bi ɣöp di biɛ luth lɔrä baŋ SPLA-IO ŋotdɛ kɛ mi tɛɛ tɛɛ kɛ känɛ li̱w. Ja thi̱n kä nɛɛkɛ diaal tin kɔn te thi̱n amäni ni nɛy tin kɔn ca woc bä ŋotdɛ la ɣöö tɛth lo̱ckiɛn gua̱a̱th nan tekɛ thi̱n kɛ ɣöö kɛn cikɛ kɛn ɛ go̱o̱r ɛ ɣöö bikɛ lɛt kɛɛl kɛ kumɛ mi jiääk. Ɛ jɔw mi bek kɛ ŋäraarɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ kä go̱o̱rɛ jɛ bia tekɛ li̱eŋ thi̱n nɛy tin naath amäni gaat Jinub Sudan diaal tin kɔn ɛ ci cuɔ̱ŋ kɛɛl. Kɛ kuäär in Doctor Riek Machar ŋuɔ̱tdɛ kɛ mi wiak kɛ wä nhiam tëëkɛ mi di̱i̱t mia̱th nhiam kä mi nan bi ben kɛ gua̱a̱th mia̱th ben. Mi luni wä tin jiäk diaal kɔn rat kɛ rɔ̱diɛn bikɛ thuɔ̱k bi nɛy ti ŋuan ni kɛn tin kɔn ɛ ci cuɔ̱ŋ kɔr thukä. Jɛn ba wä tuɔɔn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba mi gɔaa ba wä jiäk kɛn ruac ɛmɛ jɛn ben ŋa̱ raar kä yɛn diɛl diaal ciɛ nɛy tin diɛn ni kɛn tin kɔn ɛ la li̱ŋ kä nɛy tin kɔn ɛ ruac. Mi luni ɣöö nɛy ti lat kɛ celebration diɛn cuarɛ kɛ pen celebration duŋdɛ ɣöö kɛl in ba la̱r yɛ gɔaa. Ɛn ɣöö kumɛ SPLA-IO kɛn ɛ da̱k jaath thi̱n amäni mɛ cärä kɛn täämɛ kɛn ji̱ kɛ diaal tëë kɔn tëë yan kä jɛ kɛn. Amäni nɛy tin kɔn ala kua̱r kɛ ŋot kɛ mi tekɛ thi̱n cäŋ ca kä woc. Ɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit gua̱l ca celebrate ni jɛ kɛ ɣöö jɛn Jinub Sudan go̱o̱r kɛn ni jɛ ɣöö bɛ ben kɛɛl a duëë nɛɛni diaal. Mi luni ɣöö kumɛ Salva Kiir Mayardit nandɛ kumɛ thok duëël kɛn a la̱a̱t kɛ nɛy diaal kɔn a guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ kɛn kɛ la̱a̱t kɛ te la̱t kɛ nyin kɛ kɛn. Mi luni ɣöö ciɛ kumɛ mi la kumɛ wec Kuɔth thil ram mi tekɛ freedom kä nɛy tin diaal kɔn te rɛydɛ. Kumɛ mi te ji̱ kɛ kɛ freedom ɛ jɛn kumɛ SPLA-IO ku ji̱ kɛ diaal ku kɛn ɛ la guɔ̱ɔ̱r ɛn walɛ. Mi luni ɣöö jɛn jɔw nan go̱o̱rɛ ba la̱r yɛn nɛy tin a cuarɛ diɛɛr kɛ tin diaal kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ɛ nɛy tin la̱t kɛ kumɛ diɛn ɛ nyin kiɛn ɛ kɛ la̱t kɛ kɛn canɛ tɛɛr i̱ duŋ kumɛ kä ɣöö jɛn i̱ puɔ̱nydɛ kɔn i̱ banɛ cuɔ̱ŋ kɛ cuɔ̱ŋ mi cɔal i̱ ɣöö i̱ Jinub ɛ duŋ ram kɛl. Kɛ kɔn i̱ dee nä kɛ ni kɔn baŋ jɛn kuɛl anɛn jɛ ku kuäärä lɛ lo̱w ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ dee Jinubin dee kɛ li̱w kɛ ɣöö jɛn paarɛ Jinubin diaal ti ŋuan ni kɛn tin kɔn i̱ ɣɔar kä jɛ kɛn la kä yɛ kɛ kä laarɛ jɛ gɔaa ɣöö na ɛ naath rɔ̱diɛn ci näk gua̱a̱r nan tekɛ thi̱n kɛ ɣöö jɛn lo̱w jɛ bi gaat Jinub Sudan bikɛ thuk kɛ ɣöö ci mëë näk nani wal jɛn cɛ thuɔ̱k. Ba raar kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ yɛn ɛ kä diaal ɛn kɔn ɛ ci yɔ̱a̱t gua̱a̱r tin nan kä laar kɛ jɛ gɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ci kumɛ SPLA cɛ tɛth. SPLA-IO cɛ tɛth jɛn känɛ tɛth ja cuŋä. Mi luni ɣöö jɛn ɛ fake SPLA-IO jɛn nan ci rɔɔdɛ jiɛc kä wur mi cɔal kɛ Par Kuol kɛnɛ nɛɛkɛ. Mi luni ɣöö original SPLA-IO ja thi̱n ja nyuurɛ ja gui̱c duŋdɛ ɣöö jɛn ja bitdä. Lätdɛ nyin kä diaal tin kɔn tin go̱o̱r kɛ ɣöö ba liŋ ɛ kɛn kɛ biɛt nɛmɛ jɔw kɛɛl kä tin diaal kɔn a bä nöŋ yɛ. Kä go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ni ɣöö bia tekɛ li̱eŋ tin yɛn nɛy tin a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw tin kɔn la yɛn a go̱o̱r kä Nuer.tv. Ɛn ɣöö jɛn ŋa̱cnɛ jɛ gɔaa ɣöö tɛkɛ gua̱a̱th kɛ ti diaal. Mi luni ɣöö mi ci mi ciek kɛn ɛmɔ cɛ tuɔɔk jɛn ŋuɔ̱t still ciɛ jɛn jiäkdɛ kä ciɛ jɛn bath kumɛ SPLA-IO. Ɛ jɔw kä tin diaal ɛn kɔn ɛ bi ben ɛ walɛ min dɔ̱ŋ diɛn ɛ bä nyɔk kɛ mä kamɛ kɔn ɛ liɛŋ ciɛ liɛŋ ni jɛ wä ci wur mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel cɛ jiɛɛr ɛ wec kä South Sudan cɛ wä. Wi̱i̱ nɛɛni tin kɔn in cɔal kɛ ni cɛ wä dhɔr mi cɔal kɛ Dubai kɛ wä jɛn go̱o̱rɛ jɛ gɔaa wä ba diɛɛliɛn ciɛ maliɛn ba wä tha̱ny. Kä nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ Gaza tin go̱o̱r kɛ wä ba nɔr ɛ wec kä South Sudan ci kɔn diaal tekɛ nɛn ŋuɔ̱t ɛ still bä community lɛ ni nyɔn mi jiɔ jɛn tämɛ wä bia te bitdä. Ce̱tkɛ ta̱a̱ nan tekɛ yɛ gua̱a̱r nan te yɛn tin ɛ gui̱ni yɛn kɛ wäŋkun nɛy diaal kɔn in ci riaak kä go̱o̱r kɛnɛ gɔaa ni wä jɛn. Dee kɛ bä raar kɛ kui̱ kä ɣöö go̱o̱r kɛ jɛ jiäk lɔcdiɛn ca dhɔr ca jɛ thok muc kɔn diaal ɛ gɔaa ca dhɔr ca jɛ kɔa. Ɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit ni kɛ guamɛ ci bär duŋdɛ ɣöö jɛn gua̱a̱r ni ɣöö ji̱n bi ruac rɛy kä mi ci nɛn ji̱ raan la ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r cɛ pɛn piny kän kɔn ni ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö gua̱a̱ndiɛn kä tin diaal kɔn. Mi luni ɣöö yɛn ɛ tin diaal kɔn dɔ̱ŋ nööŋ kɛ thuɔ̱k kä lar kɛ jɛ i̱ dhɔrun min ca thöp gua̱a̱th ɛnan ca jɛ la̱t thi̱n. Cuarɛ jɛ ni liŋ gua̱a̱th mi kän nɛy tin kɔn cɔal kɛ nɛy ti ca ka̱m dhɔr kän kɛ ni ben. Ruac ɛmɔ jɛn an canɛ liŋ kä kɔn diaal ɛn ɣöö ci wur mi cɔal kɛ Bol Mel cɛ warɛgakdiɛn cɛ naŋ kɛ kui̱ kɔ ba maliɛn kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Gaza. Jɛn ba jɛ wä tha̱a̱ny kɛ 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 ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba wä ŋa̱c ɛn ɣöö ci South Sudan cɛ nhɔk. Ɛn ɣöö ba refugees nɛy tin kɔn cɔal kɛ Gaza ba kɛn ɣöö rɛy muɔ̱ɔ̱n kä South Sudan. Jinubin diaal ka gui̱i̱k kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɔn a ci ma kɔn nɛy tin kɔn kui̱ yɛn lɛ diw ciɛ nɛy ti kɔn gui̱i̱k kɛ rɔ̱diɛn. Ɛn ɣöö dee rɛy dhɔaariɛn dee jɛ ka̱m nɛy tin kɔn kualɛ cɔal ji̱ Gaza. Lɛ ruac ɛmɛ a wëë kä yɛn nɛy diaal ɛn kɔn ci tekɛ rɔm a ci cia li̱eŋ gua̱a̱th nan ti yɛn thi̱n. Ɛn ɣöö palä tëënikun palä kɛ piny cuarɛ bi li̱w kä cuarɛ bi pɛth kɛ lia̱a̱. Mi luɔ̱ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi ciek kɛ ɣöö nɛ bi nɛy tin kɔn cɔal kɛ Jinubin diaal kɛn pa̱nykiɛn bikɛ riet thi̱n kɛ ɣöö dhɔr mi kɔakɛ jɛ. Ca bi kɔn nɛy da̱r rɔ kärɔ̱kiɛn kɛ ɣöö jɛn ciɛ dhɔr yɛn nɛy da̱r rɔ kärɔ̱ ca Jinub Sudan ca dee mɛy tiamɛ kɛn. Jɛn a ruac mi ciek kɛ wä nɛ go̱rɛ ɣöö jɛn bi na ba ti̱nikiɛn ba kä pal piny yɛn community Nuäärä kɛɛliw. Bia mi nan lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th ɛmɔ bia jɛ ŋa̱c ruac in dɔ̱ŋ diɛn a bä nyɔk kɛ Nuäärä ar kɛn i̱ tin kɔn a ci gɔ̱a̱r kä peckiɛn kɔn a la go̱r kɛ followers ɛn ɣöö jɛn lar kä jɛ tɛkɛ kun mi ci nyieny. Dhɔr mi cɔal kɛ rɛy dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County kamɛ nɛn ti kɔn a cɔal kɛ Lɔw kä rɔɔdiɛn ca nɛn kä platform ni ti ŋuan. Kä yɛn i̱ diaal kɔn a ci gɔ̱a̱r nɛy ti kɔn a cɔal kɛ Lɔw tin kɔn a cuɛ yɛn kɛ ko̱r cieŋ bi ko̱r yɛn wee tuɔɔkɛ. Kä nɛy ti kɔn a cɔal kɛ ji̱ kumɛ jɛn pa̱nykiɛn cä rɔɔdɛ bä bay Lɔw kän kɛ nyieny kä naath yɛn i̱ tin kɔn ruac gua̱a̱th ɛmɛ. Mi luni ɣöö kɛn ka nyuurä ka gua̱a̱th yɛn nan tekɛ thi̱n. Kä ce̱tkɛ mi la lar jɛ yɛ yɛn i̱ tin diaal kɔn te rɛy jam ciɛ nɛy ti ruac kɛ thok ɛmɛ ruac kɛ ŋämɛ ɣöö mi tëëkɛ gua̱a̱th mi pär rɔɔdɛ piny. Li̱emnɛ kɛɛl kɔn diaal kɛɛl kä guɛynɛ ni jɛ kɛ wäŋ kɔn. Ɛn ɣöö ruac kɔn kɛ ti ci ta̱a̱ thuɔ̱ɔ̱k jɛn puɔ̱nydɛ cɛ community dan cɛ bi jakä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ wä rɛy kä min go̱o̱r kɔnɛ. Mi luni ɣöö gɔaa ni jɛn puc ɣöö dee naath dee rɔ̱diɛn guiir kä dee na wä rɛy kä min la cuɔ̱ɔ̱ŋ. Thilɛ nɛy ti ci nyieny dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Nyirol County ce̱tkɛ min ca report ɛ tha̱a̱ŋ nɛn diaal kɔn ci ben. Cɛ bɛ raar ɛn täämɛ kɛ kui̱ kɛ ɣöö lar jɛ yɛ ɛn ɣöö mɛ cia dee liŋ cieŋ ɛ dan kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ youth Murleni. Kɛ kɛn tëë kɔn ɛ ca naath ca kɛ näk kɛ rɛy dhɔaaran kä Nyirol County. Mun ni ɣöö cikɛ nyieny kɛ naath nɛy tɔ̱tɔ̱ kä ca nɛy tëë kɔn ɛ ca na piny ca na piny ɛ kɛn kä cikɛ rɔ̱diɛn cu ri̱t. Cu pa̱nykiɛn kä Lɔw pa̱nykiɛn nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Padi̱ŋ tin ca report ɛn ɣöö kɛn i̱ cikɛ nyieny kärɔɔdiɛn. Jɛn ciɛ thuɔ̱k yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn dɔ̱ŋ bia nɔmɔ bia jɛ liŋ gua̱nan ti yɛn thi̱n. Mi luɔ̱ni ɣöö thilɛ ko̱r mi ci nyieny rɛy lɔkä rɛy dhɔaaran ja thi̱n gɔakɛ. Rɛy lɔkä ka thi̱n ka biɛt ɛ gua̱diɛn an tekɛ thi̱n lakin cɛ bi ruac kä tin diaal kɔn in dɔ̱ŋ ca lat ɛ nɛy tin kɔn in ci ruac. Kɛ ɣöö gɔaa ni ɣöö ji̱n bi ruac kä min la thuɔ̱k kä duɔ̱ɔ̱r. Mi tɛkɛ report ni ca report ɛ nɛy ti kɔn in gɔ̱r kɛ followers ŋän ba raar kɛ kui̱ kɛ ɣöö jiɛn derɛ community derɛ moc kɛ lak bathɛ. Kɛ ɣöö nɛy diaal tin kɔn in guɛc kɛ jɛ ɣöö dee nɔmɔ derɛ yi̱ŋ tuɔɔk dee kɛn ŋäcni ɣöö dɔ̱ŋ ŋi̱eth tuɔɔk. Especially nɛy tin kɔn ti la nan kɛn ba raar kɛ ɣöö ba ben gaak kä community dan kɛɛliw. Thilɛ nɛy ti ci nyieny dhɔr mi cɔal kɛ Padiŋ kä Nyirol County. Duŋdɛ ɣöö mëë ci rɔɔdɛ lat kɛ kɔn in raar ɣöö tëë kɔn ɛ canɛ liŋ canɛ tëëkɛ liŋ ɛ gɔaa. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tëëkɛ nɛy ti ca nä ɛ nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ i̱ youth mɔrɔ leni. Ci jaw cɛ leni ben bä wa tëëkɛ nɛy ti ta̱a̱ jiɛɛr ti ca jiɛ bä ti ca nä rɛy dhɔaar bä ɛn dhɔr mi cɔal kɛ Jonglei State. A wa jiɛc kɛ dhɔr mi cɔal kɛ dhɔr rɛy ja̱a̱ni ja̱a̱ŋ tui̱ni tin kɔn ca naath ca kä moc kɛ riɛk ɛ kɛn. Kɛ nɛy tin kɔn ɛn cɔal kɛ i̱ mɔrɔ leni thi̱n. Cikɛ jiɛɛn a wa kɛn pua̱nykiɛn kɛ ta̱a̱ jiɛɛr ti la jäl kä ɣɔw ŋäc kɔn diaal a tämɛ ɣöö jɛn tëëkɛ pi̱w. Mi luni ɣöö jɛn ca kɔ jɛ piny ca kɛ nä kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ ca jɛ lar ca jɛ report ɛn ɣöö kɛ youth tin kɔn cɔal kɛ youth mɔrɔ leni tëë kɔn tëë jiɛc kam buɔɔr kɛn nɛ dhɔr mi cɔal kɛ rɛy dhɔaar kä Juba, South Sudan ɛn ɣöö kɛn pua̱nykiɛn kɛ kɛn nɛy ti kɔn a nak kɛ naath ɛ kɛn. Ruac ɛmɔ ca jɛ report ɛ wa kɛn kɛ gaat ja̱a̱ni tui̱ni ca kɛ nä nɛy tin kɔn a kualɛ cɔl i̱ mɔrɔ leni ɛ jɛn i̱ ci tuɔɔk nɔmɔ rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Jonglei State. Kä wa kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛ nɛy tin kɔn ca rɔ̱diɛn tɛm dɔɔr. Ruac ɛmɔ jɛn nan ca report ɛmɔ ciek kɛ ɣöö nɔ kä go̱rɛ jɛ bä ɣöö bia jɛ liŋ ɛn i̱ diaal kɔn la yɛn a go̱rɛ jam gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn ɣöö bia tekɛ ŋäc kɛ cäŋ mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɣöö jɛn ci rɔɔdɛ lat rɛy dhɔaaran kä Jonglei State. Rɛy dhɔaar kä Nyirol County malɛ thilɛ problem mi ci tuɔɔk thi̱n. Canɛ tekɛ nen kɛ min tuɔɔk kä gaat kɔn rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Libya. Ci nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Libya ci kɛn jɔw lɛn i̱ nɔŋ bä gua̱n nan tekɛ thi̱n ca jɛ lar ɛ gɔaa ɛn ɣöö banɛ kɔn diaal ti ŋuan ɛ kɛn bakä jiɔk gɔaa ɣöö lät tëë kɔn ɛ tekɛ gaat kɔn rɛy dhɔaar kä Libya kɛn pua̱nykiɛn ci ɣɔw cɛ thil lät ɛ täämɛ. Nɛy ti ŋuan ɛ kɛn cikɛ ka̱y wäthkiɛn cikɛ ka̱y ti jiäk kä gaat kɔn ɛ la ɣöö kɛn pua̱nykiɛn tekɛ gat mi wa ci rɔɔdɛ dee moc rɛy yiëër. Kä ca lɛn i̱ lar bä ɣöö ciɛ jɛn gat ɛmɔ kä ruaadɛ. Go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö mi ti kɛ gat mi te rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Libya bi tekɛ ŋäc ɛn ɣöö jɛn biɛ guɔ̱r gua̱n an te thi̱n kɛ ɣöö kɛn gaat Libya. Ci tëëkdiɛn cɛ jiök kɛ ɣöö kɛn cikɛ thil lät ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa kɛn kɔn kɛ ja̱ duŋdɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ canɛ ruac bä päl. Kɛ ŋut dee still kɛ gaat kɔn. Gaat kɔn te rɛy dhɔaar kä Libya wa ci tëëkdiɛn cɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ go̱rɛ jɛ gɔaa ɛn ɣöö dee gaat dee kä com kä dee kä yɔt kä kɛ telefoni. Kɛ kui̱ kä wä cuc kɛ ci cuc cɛ kä naŋ gua̱n ti jiee lat kɛ ti jiee lat kɛ kɛ kɛn gua̱n an tekɛ thi̱n ci nɛy tin kɔn in cɔal kɛ bo̱o̱thkiɛn. Tin ca rɔ̱diɛn wä volunteer kɛ wä guɛy kɛ gaat dee kɛn cikɛ ben kä cikɛ yuat ca jɛ lar ɛ gɔaa ɛn ɣöö. Go̱r kɛ jɛ gɔaa ɣöö mi ci jɛ aŋäc yi̱ gua̱n an te gat wä tëë thi̱n dee yɛn gaat dee yɛn kɛ guil yɛn ji̱ gaat ni kɔn tekɛ gaat kä Libya. Kɛ ɣöö derɛ kä com kä mi ciɛ jɛn ɛnɔnɔ mi tɛkɛ duɔ̱mɛ dee raan gat dee moc kɛ kööt kɛ jɛ kä dee kä luɔ̱c piny cieŋ. Dee kɛ luny jɔw dee kɛ wä gua̱n tin kɔn te dieth kɔn tekɛ thi̱n. Jɔw mɛ ca jɛ report ɛ nɛy tin kɔn tekɛ Libya ɛn ɣöö jɛn tëëk bɛ jɛ lɔ̱ŋ kä gaat kɔn cɔal kɛ gaat Libya. Especially dholi nyiet kɛnɛ gaat tin kɔn cɔal kɛ i̱ gaat ŋuɛni. Wa mɛ da̱a̱ la te ɣɔw kɛ yom in ti lät kɛn a la kua kä keep busy tämɛ ci ɣɔw thil lät ti ciek kɛ lät ɛ tɔ̱. Kä UN bä ŋuɔ̱t still la ɣɔw thil lɛ mi di̱t mi lät ɛ lɔ̱ŋ kɛ kui̱ nɛn tin kɔn kualɛ cɔl gaat Libya. Ca jɔw mɔ ca jɛ lar ɣɔw ba lo̱ŋ nɛy diaal kɔn te rɛy jiam ɛn ram mi tekɛ randɛ kä Libya. Ɛn ɣɔw den ɛ duɔ̱ɔ̱p Libya den ɛ jɛ guiy kä den ɛ gaat tin kɔn ɛn cɔal kɛ i̱ gaat kɔn. Den ɛ tekɛ ŋäc thi̱n ɛn ɣɔw jɛn puɔ̱nydɛ. Banɛ jɔw wä nan lat kɛ kui̱diɛn kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ci tëkdiɛn cɛ jiääk den kä guɔ̱ɔ̱r kä den kä yɔt kä kɛ telpon. Ci jɔw cɛ ben kä nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ dhɔaar mi cɔal kɛ Tharpam kä Ethiopia ca lar gɔaa ɣöö ca nɛy tin kɔn criminal nɛy tin kɔn in cɔal kɛ i̱ Anyuak. Wa tekɛ plan mi a go̱r kɛn a kɛn gua̱n an tekɛ thi̱n ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn dee gaat tin kɔn in cɔal kɛ gaat Nuɛr dee kɛ lät kä mac kä lɛ kɛn. Ruac ɛmɛ a wëë kä kɔn nɛy tin kɔn te rɛy dhɔaar kä Ethiopia ɛn ɣöö yɛn bia rɔ tit kɛ jal anan jäl kä yɛ. Mi luni ɣöö gaat Tharpam rial a rɔ̱dun kä kɛ jal anan jäl kä yɛ ca jɛ lar bä ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛ nɛy ti kɔn cɔal criminal Anyuak. Kɛn ca rɔ̱diɛn tɛm dɔɔr kä kumɛ mi cɔal kɛ i̱ kumɛ Ethiopia. Ŋotdɛ commissioner cɛ kɛ lɛ ni jiɔp ɛ ɣöö bi nɛy tin kɔn in cɔal kɛ youth ba rɔ̱diɛn tit kɛ jäl kɔn in jäl kɛ kɛ ji̱ Tharpam kɛn pa̱nykiɛn. Wa kɛ kɛn nɛy tëë kɔn ɛ tekɛ gaat tëë kɔn ɛ ca rɔ tɛm dɔɔr ni kɛ gua̱a̱th ɛ dan ɛ bäk mi sis a liɛm wut tumɛ bɛ kuäärä. Thilɛ nɛy ti ca kumɛ min tekɛ nɛy ti ca yɛ nhɔk ɛ kɛn mi luni ɣöö ci jɔw mɛ cɛ wä kä Ethiopia. Kä nɛy ti kɔn te rɛy rööl buny ɛn ɣöö ca jɛ lar ɛ ba jɛ lo̱ŋ yɛ wa mi jäl yɛn la jal ɛ buani. Jalɛ kɛ ma, jalɛ ɣöö bia rɔ tit gua̱n an te yɛn thi̱n. Kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ i̱ Anyuak kɛn cikɛ yɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ i̱ Ja̱a̱ŋ. Tin kɔn in ca kɛ moc kɛ yio̱w ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö ɛn tämɛ rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Ethiopia ciek kɛ Gambela cɛ tekɛ nɛy ti ca rɔ in liam thi̱n ciek kɛ nɛ kɔn i̱ Gaa-jaak tin kɔn tin kula ji̱ wec bä. Tɛkɛ tha̱a̱ŋ nɛɛni kɔn tia̱a̱ rɛydiɛn ti ca rɔ in mat kɛ tin kɔn in lat kɛ ti jiäk kɛn. Ci jɔw mɛ cɛ kulɛ ben kä nɛy ti kɔn in cɔal kɛ i̱ Gaa Nuɔ̱ɔ̱ri in ɣöö ca rɔ man tɔ̱tɔ̱ ca kɛ liɛŋ. Kä go̱rkɛ jɛ ɣöö ba ŋuɛ̈ni youth diaal amäni dhɔri nyiet tin la jäl ba kä jɛ ɣöö tiɛɛdɛ jälkun ti̱ti̱ kɛn kɔn in ben ɛn walɛ. Kä go̱rɛ jɛ ɣöö yɛn i̱ diaal kɔn la yɛn a go̱r gua̱a̱th ɛmɔ bia ti̱ti̱ bia kɛ ciakä nɛ kɔn min bä nyɔk kɛ lo̱c yɛ ɣöö kumɛ SPLA-IO. rɛy ɣöö jɛn känɛ pɛn. Duŋdɛ ɣöö ci mi̱eth tin kɔn go̱r kɛn yio̱w kɛn cikɛ jiɛn kɛ ɣöö kɛn nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ IO. Ri̱wdiɛn diaal ti ŋuan ɛ kɛn kɛn ca tɛr i̱ ko̱r yio̱ni kɛn go̱r kɛn ɛ mal Jinub Sudan. Kɛ ɣöö bi South Sudan bɛ ben kɛɛl kä bi ji̱ kɛ bikɛ cieŋ kɛ freedom. Mɔ luni ɣöö jɛn ram mi lo̱w freedom kä go̱o̱r ni jɛ ɣöö bɛ tekɛ kuat ti ŋuan jɛn ci jiɛɛn kä kumɛ SPLA-IO. Kä lar nɛy diaal tin kɔn ca position ni kiɛn ca kä lo̱w kɛn kɛ kui̱ kä ɣöö kɛn go̱r kɛ jɛ bikɛ cuɔ̱ŋ kɛ mal South Sudan, ba Jinub Sudan ba ka̱m raar kɛn. Jiɔ yɛn diaal congratulation. Bi gua̱a̱th bɛ min kɛ kui̱dun kɛ gaatkun, bi Kuoth malä bɛ gaatkun bɛ kɛ puɔth kä bɛ yɛ gaŋ. Yɛn män tin ti diaal kɔn yɔ̱t kɛ kä. Kä jiök kɛ ɣöö ca kumɛ SPLA-IO ca jɛ dhumɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ nɛ Salva Kiir Mayardit. Cuarɛ tekɛ li̱eŋ kɛ jɛn kui̱ mi ci ɣän lɛŋ kɛn yɛ kɔ jɛn biaari cuŋ al pɛl kɛ liɛk kuɛ jɛ remember ɣöö ci ŋun dee ŋa lar ɛn ɣöö ram mi wä gɔy, ram mi wä jɛ wä dho̱i jɛn ɛ bɛ gɔy bɛ käda. Mi luni ɣöö ji̱n mi wi̱c jɛ wä dho̱i gua̱n ti thi̱n bɛ gɔy bɛ käda. Kumɛ SPLA-IO jɛn ci ku gɔaa ni jɛn. Lakin ci nɛy tin kɔn la go̱o̱r yio̱n cikɛ jiɛɛr rɛydɛ. Ci duɔ̱ɔ̱ni nɛy tin kɔn go̱o̱r kɛ jɛ ɣöö bi mal Jinub Sudan bi gaat kɛ bikɛ cieŋ a mal. Ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛ bɛ nöŋ yɛn walɛ Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ. Yɛn diaal puɔthɔ kä yɛn diaal gaŋ kä banɛ jɛ kɛ thaak ni kɔn ti gööl te wek ɛ ben tɔ̱.